gán hámaka ma báiyain, dusara báiyaindor hañsé share goríba. Aijja video gán bicí ekkán perecanir video. Hás gorí onora video dekíle ki perecani ki keén onora buzí faribá. Ar torikar mazé saádde ói tákile video yián soónor mazé yó share gorónor mazé Allaye añáráre yián loi, onor usíla loi jonnot dile dit fare, yián hoiyé dilor mazé ekkán biccác óibo de, endilla ekkán video. Hás gorí yián Allah bóli e video gán hámaka dusara báiyaindor hañsé share goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó mor adujja Rohingya baf báiyain ma bóinain, ze zeddúrot asó, eddúrot sói salamot asó bóli acá gorí. Aijja Insaniyot Muhajir TV channel or torfóttu ar motto onoralla ekkán video loi aigiyói, hás gorí aijja bála dinor din ekkán video aní de, hás gorí bála video. Ar hás gorí video gán foila sátor mazé saité bicí perecani lagibó. Ar dusara lambor mazé video gán saiyó zodi añára zodi dua goijjí de ói tákile, añára dua, tuáñra dua zoriya e maiyafuwa kessú héndilla cúbida óile óit fare, yián Allah bóli hás gorí video gán dusara báiyaindor hañsé share goríba. Hás gorí video gánor mazé keén de hondilla de ar keén perecani video de aññí ette one ette maiyafuwa hotá ekká gorí zim dóri fúni sai. Assalamu alaikum. Ó, tuáñra añáre modot goró na. Añáttu perecani lager beci beci gorí. Tuáñra añáre modot goró na. Ó Allah, añáre cúde gom ói zagói, añár tiañ foicá nai de. Ó mor Rohingya baf báiyain, ó mor bazi ókkol, ó mor bóinain ókkol, ó Rohingya báiyain. Hás gorí video gán de hondilla video de hondilla perecanor video de onora video saiyó. Aññí nizottú video yián kúli sai baade endilla ekkán ocánti laiggé de, eén perecani laiggé de duniyar mazé. Allah baade ar honikka no zane endilla ekkán perecani laiggé. Ar torika video gán sai baade soónor fúañti maiyafuwalla Allar hañsé dua goijjí, biyaramman cófa dibálla. Ar cúkkurbar jumar mazé yó Allar hañsé dua goijjí, e video gán ze dún báiyainde faibo, fai baade añár bóinor biyaramman sai, ze zeddúr fare héddúr modot goríbolla bóli hoiyóre Allar hañsé dua goijjí. Ar dusara báiyainde video gán share goríbolla bóli hoiyóre Allar hañsé dua goijjí. Tó hás gorí uán hoibolla somoddo mor báiyain, ze eggúa niki maiyafuwa, onoráre no córmaiyóre, ze eggúa sínar mazé bandá hottú dud bóli hoó, dudor mazé kensar óiyore guñça aññí edde tuáñr endilla át ekkán guñça golíbo góiya. Endilla ekkán biyaram Allar mazé maiyafuwar ekkán sáhat foóñsaiyé de. Tó yián siristá goríbolla bóli hoiyóre maiyafuwaye bicí kucíc goijjé, za kessú accíl ín kúle fúrai baade. Ar maiyafuwattú honó okat nái de yián Allah bóli. Fura Rohingya baf báiyain ma bóinaindor muúntu maiyafuwar cókol daháiyore ekkuare video saáte nizor duttóre alga gorí biyaram óiye de yián daháiyore onoráttu Allar wassé modot saiyé. Onorá zodi e video yián fai baade zodi onoráttu zodi Allaye toufik di baade zodi maiyafuware zodi modot no goró de ói tákile, mogor honó hálotor mazé kiyamotor maçor mazé añári no faribá. Ar nize zodi modot gorí no faillé yó, nizor bóin hísafe, nizor zi hísafe, nizor bibi hísafe, nizor bana bani hísafe, nizor nati hísafe, eén hoiyóre zodi dusara báiyaindor hañsé zodi video gán Allar wassé share goijjí de ói tákile yó, Allattú añára sóabot baki óiyum. Zeén maiyafuwa ibá ekká modot fafán, onorá hámaka video gán eén share goríba de, ze dún báiyainde fai fottí báiyainde hámaka video share goríba. Share or zoriya kamiyab óiba. Hás gorí mor báiyain video yián eén share goitté hoiyé de kiyólla hoidde ói tákile duniyar mazé ze maiyafuwa niki añárar de tuáñr bóin maiyafuwa ibá, ze ekkán niki ekkán biyaram óiye, ze eggúa niki sínar mazé eggúa dud asé, onorá ze eggúa kensar dekór, ibár mazé guñça át golíbo goi de onorá dekór, endilla zisím yián fura Rohingyare daháiyore Allar wassé onoráttu modot saádde. Mogor híbattú córom no lagedde no. Córom lagilé ki óibo? Añáttu de okat nái, añáttu za kessú accíl, ín de fúrai félailí. Aññí zodi Rohingya baf báiyain ínottu zodi modot no saidde ói tákile, aññí duniyaittú fúrai zaigói de ói tákile, añár uggúa nizor uggúa nagir tolor dón uggúa gura. Hás gorí ki hoitó saidde hoilé, maiyafuwaye hoitó saádde hondilla, aññí zodi duniyare zodi córmaiyore zodi, aññí zodi fori táki de ói tákile, Añí biyaramor loi zodi añí duniyaittú furai zaigói dóri tákile, añáttu zeggúa naki añár uggúa bacca asé, bacca íbar hálot keéne bou hoiyóre, onorá Rohingya baf báiyain, maa bóinain, inottú Allar waste modot saádde. Ar hás gorí mor adoijja Rohingya bóinain, añár bóinain, añár hála, sasa, sasi ókkol zedún naki decót bidecé asó, íba uggúa onorá índilla maiyafua. Onorá índilla maiyafuaré zodi onorá egana uccí faro, onorá bóinain dóri faro, onorá hócom óri faro, onorá báiyain dóri hoi faro, zeddúr faro eddúr hoiyóre e maiyafuaré kessú modot foóñsaiba buli añí hás gorí maiyafuain dóri acá gorí. Ar dusára lombor mazé e video gán añáre foóñsai de aijja 2 din ór, lekin añí etodin video yián no tuli de kiyólla hoói tákile, tóile añáre zeto WhatsApp ottu foóñsaiye, ibá ki furani video naki ehón notun endilla biyaraimma video yián saá foribó yián hoiyóre, añár uggúa endilla nizor manúic zaga yiánor mazé fathái diyóre, sailam de e maiyafua uwá sóiyi aij foijjonto onorá endilla biyaraimma laf faiba. Ar maiyafua íbaré video call loi onoráttu saitó mone hoó dóri tákile zeggúa naki screen or nombor dekó. E nombor gán loi zodi zugazug gorí dóri tákile maiyafuaré laf faiba. Lekin ibá óilde maiyafuaré góror mobile nombor. Oinno nombor óito buli añí onoráre eéngorí no hoitám. Lekin onorá ze zeddúr faro eddúr nombor ibár loi hotábattí hoiyóre onorá sóiyi modot gorí fariba. Ar zodi onoráttu zodi video call loi zodi tor saitó mone hoó dóri tákile, onorá zodi endilla bibi táke dóri tákile, onorá zodi maa bóinain táke dóri tákile, maa bóinain dóri video call loi hotá hoóbar di, maiyafuaye zendilla naki onorá sina kúliyóre daháiye, biyaram daháiye, endilla asé ki nai onorá saiyóre modot gorí fariba. Yián óilde sóiyi video, yiánolla hás gorí dusára báinor hañsé video share goríba. Ar zodi video share no goró dóri tákile, mogor añí yó onoráre video faiba de, añí video yián share no goró dóri tákile, añí yó onoráre kiyamotor maçor mazé maf no diyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.